والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bonjour à toutes et à tous. Bon, في هذه الفقرة غادي نشوفوا étude l'ensemble des points mx, y de l'espace qui vérifie l'équation x au carré plus y au carré plus z au carré moins 2ax moins 2by moins 2cz plus z égale à 0. Bon, كاين beaucoup de méthodes ولكن حنا غنديروا la méthode plus simple. Bon, si a au carré plus b au carré plus c au carré moins d positive, alors à l'ensemble des points qui vérifient l'équation, alors E est une sphère de centre oméga A, B, C et de rayon R est égal à racine carrée de A au carré plus B au carré plus C au carré moins D. Racine de le nombre. Si A au carré plus B au carré plus C au carré moins D est égal à 0, alors E est un point et le point oméga A, B, C. إذا كاين غير point وحده اللي كتفيريفي لنا l'équation هو le point de coordonnées A, B, C. Si A au carré plus B au carré plus C au carré moins D négative, alors E est l'ensemble vide, يعني ما كاينش شي point de l'espace اللي كتفيريفي لنا هاد l'équation. Bon, غنشوفوا un exercice. Déterminer l'ensemble des points M, X, Y, Z. Vérifions l'équation 1. L'équation 1 est dans les cas suivants. وعندنا هذه l'équation 1 في الأول. عندنا X au carré plus Y au carré plus Z au carré moins X plus 4Y moins 2Z plus 3 est égal à 0. Bon, كاين بزاف لي ميثود. حنا غنديرو لا ميثود une seule méthode. كيفاش كنحددو A هو الكويفيسيون ديال إكس كنساوي إكس وكاري وإكغيك وكاري وزاد وكاري. كنشوفو لو كويفيسيون دو إكس. الكويفيسيون دو إكس هو موان زان. ديما كنقسمو على موان دو. يعطينا أن دومي. بي هو الكويفيسيون ديال إكغيك. سير موان دو. ديما كنقسمو على موان دو. كلشي على موان دو هو موان دو. و سي هو الكويفيسيون دو زاد هو موان دو. سير موان دو. توجور كنقسمو على موان دو هو أن. و دي وهاد لو نومبر بوحدو اللي كاين 3. اش كنحسبو ا او كاري بليس بي او كاري بليس سي او كاري موان دي، ولكن كيعطينا واش سفير ولا اونسومبل فيد ولا بوان. قلنا ا او كاري بليس بي او كاري بليس سي او كاري موان دي تيغال عندنا ا او كاري هي ان دومي او كاري بليس موان دو او كاري plus 1 au carré, H moins D il y a 3. On va le nombre, on a 1 quart, plus 4, plus 1, moins 3. On va faire tout le on a 1 quart, plus 2, il y a, je pense, 9 quarts. 1 quart, plus 2, il y a 9 quarts. إذا عطانا بوزيتيف عندنا أ أو كاري بليس بي أو كاري بليس سي أو كاري موان بي بوزيتيف. دونك هاد أو لونسومبل دو بوان أو est une sphère تكون une sphère de centre oméga A, B, C, يعني 1 demi, moins 2, 1, A, B, C. 1 demi, moins 2, 1, et de rayon, grand R, égale à racine carrée de A au carré, plus B au carré, plus C au carré, moins D, والرصيد ديال هاد الأفكار اللي عندنا هنا هو 3 يعني. بون كاين اوتر ميثود نديرو في لي زيكزارسيس ان شاء الله. ملي نديرو شي لايف ولا شي حاجه نديرو لي زيكزارسيس. يلاه لي زيكزارسيس ونديرو هاد الطريقه لي سامبل بعدا. غنشوفو لا دوزيام كاستيون. عندنا اكس او كاري بليس اكغيك او كاري بليس زد او كاري موان 2 اكس موان 4 اكغيك بليس 6 زد plus 14 est égal à 0. On a. Donc, A, B, C. A. Le coefficient de X ou moins 2, c'est moins 2. C'est 1. B. On voit le coefficient de Y, c'est moins 4. C'est moins 2. On voit 2. C. C'est le coefficient de Z. Moins 6 sur moins 2. 6 sur moins 2. هو موان 3 والدي هو هاد النومبر بوحدو 14. عندنا
A au carré plus B au carré plus C au carré moins D est égal A au carré directement 1 au carré 1 plus 2 au carré 4 plus moins 3 au carré 9 moins 14 1 plus 4 5 plus 9 14 moins 14 هو 0 donc E et le point ملي كيعطينا 0 كتكون alors E est un point oméga A B C le point نديرو بحال هكا A B C يعني 1 2 moins 3 فهي نقدروا نعتبروه كوم ان سفير عندنا الرايون هو اوميغا وعندنا السونتر هو اوميغا والرايون ديالها 0 حتى البوان ولكن الرايون ديالها 0 وغنشوفوا لا ديرنيير كيسيون نشوفوا لا تروزيام كيسيون ديما باغي ديتيرمين لونسومبل دي بوان اف اللي كيفيريفي هاد ليكواسيون اكس او كاري بلس y او كاري بلس زد او كاري بلس 2 x موان 4 زد بلس 9 est égal à 0 on a toujours A, c'est le coefficient de x, ou 2 sur moins 2, c'est moins 1. B, pour le coefficient de y, le coefficient de y, on a 0. Alors, il y a 0 y, sur moins 2, ou 0. C, le coefficient de z, ou moins 4, sur moins 2, ou 2. D, ou avec le nombre, ou 9. On a A au carré plus B au carré plus C au carré moins D est égal à A au carré c'est moins 1 au carré ou 1 plus B au carré ou 0 plus C au carré plus 4 moins D ou moins 9. A 5 moins 9 c'est moins 4. Dans la négative, on a A au carré plus B au carré plus C au carré moins 4 négative. Moins D négative, donc l'ensemble du point E et l'ensemble vide. يعني ما كاينش شي بوان ديال ليسباس كتحق ليها هاد ليكواسيون الثالثه. بون اون جينيرال هما كيعطيو غالبا ان سفير ولكن سا نوبيش با بانهم يقدروا يعطيو ان بوان ولا لونسومبل فيد. غالبا كيعطيو سفير وكنحدو المركز ديالها لو سونتر اي لو رايون. بون كاين اوتر ميثود حتى لا بروشان فوا الفيديو بروشان نديرو.